kwachitika tuma transfers kumene kuti ndi ku polisi manga kusatira ndithu kuti kwa anthu amene a polisi amene achita mtambasale ku nyumba za boma amene ndithu alandira zikalata kuti ndithu apite malo osiyanasiyana kuchoka kumeneko ku nyumba za bomazo. Ndithu kupea kuti nyumba za boma kumalawi kunoko zili ndithu madera ngapo pali ku State House kumene kuti ndi ku Lilongwe, palito kusanjika kumeneko ndi ku Blantyre, nde kuli State Lodge kumene kuti ndi ku Nzuzu, kuliso ku Chikokobe uko chakumangochi kumenso ndithu ndi nyumba ya boma kumeneko ndi nyumba zina ndithu za boma kumene kumakhala ndithu apolisi kugadira ndithu atsogoleri amene asankhidwa ndi dziko. Ndefunso nkumati kuti ma transfers amene abwera chifukwa chani, chimene chachitisa ndi chani kuti anthu amene ndithu alandire ma transfers maka apolisi amenewa. Ndipo yankhafunso limene tilowe ndithu tifotokozeni mwachidule chabe nkhani yonse imene ikuyendera. Tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti ku Malawi kunachitika ndithu chisankho cha pa 16 September 2025. Ndipo usatira chisankho chimenecho tinaona ndithu kuti ufumu wa Babulo unagwa ndithu ndi onse amene amatumikira ufumu umenewo. Ufumu umenewo ndoti ndi chipani cha Malawi Congress Party, onse ndithu amene amatumikira kumeneko analandira ndithu makalata kuti ndithu apite malo osiyanasiyana okagwira ntchito. Nde tikukhulupirira kuti ena kumeneko ndithu alandira makalata kuwatumiza ndithu kunthalire uko kumeneko ni mboma la Chitipa, kumeneko ndi ku police station kumeneko. Ena ndithu awatuma mwina kwa Gumba uko chakumchinje kumeneko ndekuti akatumikireso nzika kumeneko. Ndipo tenga ndi zikalata zimene ndithu zikuzungulira masamba mchezomo taziona ndithu tikukhulupirira kuti ambiri taziona imeneyo ndi memo pa Chingerezipo amatero ndithu kuti memo imene alemba ndithu kumeneko ku polisi makamaka ndithu kulikulu kumeneko ku area sate. Ndi kumene ndithu alemba kuti anthu amene ali mmenemo amene amatumikira ufumu wa Babulo, ufumu wa Malawi Congress Party, akuyenera ndithu kuti alandire zibaluwa zimenezo apite malo osiyanasiyana kumene ndithu atumizidwa kuti akagwire ntchito kumeneko. Ndeno atafunsidwa amene amayankhulira polisi ku Malawi amene ndi a Peter Kalaya, iwo ndithu anathirapo mulomo kunena zona kuti ma transfers ndithu amachitika mmene zimakhalira nthawi zonse. Komano chiganizo chimenecho ndithu chaphikidwa kulikuluko kuti ndithu kukhale ma transfers amenewo. Nkhani yakusintha kuti ikubwera maka ma transfers ikubwera maka posatira ndithu kuti usogoleri ndekuti otumikira dziko la Malawi unasinthidwa paja ndithu chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi a Peter Mutharika ndamene ndithu anapambana pa chisankho chimene tikuti chinachitika pa 16 September. Ndekuti ku nyumba zimene zaboma owatumikira sankakhalenso amene amatumikira usogoleri umene ndithu omalamulira m'mbuyomu umene kuti ndi wa aperezi. Komano usogoleri umene wa Malawi Congress Party monga ndithu mwa malamulo awupasa ndithu anthu makamaka ndithu asogoleri amenewa a Lazarus Chakwera apasidwa ndithu apolisi angapo oti azikhala ndithu akuyang'anira potenga ndi malamulo ndithu mmene amayendera mwa asogoleri opuma amene ndithu kuti apasidwe achitetezo. Ndekuti amene ndithu apasidwa apolisi angapo kuti azikhala akuyenda nawo ndithu mmene zimakhalira kupereka chitetezo kumeneko. Nde akaswiri osiyanasiyana athirapo ndithu mulomo makapa nkhani imene amene ndi oona ndithu nkhani za chitetezo amene nda Sheriff Kaisi. Tikukhulupirira kuti ambiri kwatsata bwino kuti amene ndithu ndikaswiri pa nkhani ya za chitetezo. Ndiwo ndithu amafotokoza kunena zoti zimenezi nzoti zimachitika ndithu makapa amene usogoleri wasintha ndekuti administration yobwera imabweranso ndi anthu ake ena achilendo ndithu. Pamene a George Chaima iwo tikukhulupirira kuti ambiri kutsata bwino kuti iwo ndikaswiri pa nkhani ya ulamuliro wabwino. Iwo ndithu amafotokoza kunena zona kuti apolisi amene amasankhidwa kapena ndithu anthu amene amasankhidwa kukagwira ntchito ku nyumba za boma, anthu amene amakhala zonoti ali affiliated kapena kuti ndoti ali connected ku chipani chimene chalowa m'bomacho. Ndi chifukwa chake ndithu kuli kusintha kumeneko. Tikukhulupirira kuti ambiri taonanso ndithu zikalata zina zimene zakhala zikuzungulira zimene zikuonesa ndithu kuti mmodzi mwa apolisi amene ali chakunenoko kamati kuneno kumeneko amene ndithu akuoneka ndithu kuti wayiphula wachoka ku station ya kumuzi uko
akupita ndithu kukagwira ntchito ku State House kukatumikira ndithu mtsogoleri wa dziko amene wasankhidwa amene watundi Arthur Peter Mutharika. Ndikuti meza teremo kukusalaso ndithu kumeneko ku likulu la Malawi Police Service kumene kuti ku area 30 tikupea kuti mbiri za kumeneko zambiri ndithu tikuzimva kuti maofesala ena ake kumeneko kani makomishona kandandane amakhala ndithu akupanga abuse maofeses awo. Ndi anthu amenewo tikuyembekeza zono kuti kusintha kwa boma ena ndi ena ndithu akhala akusinthidwa kumenekoko. Kuthekaso ena ndithu kumeneko akhala kulandira ndithu zilango kukathera ndithu kundende makaposata ndithu ndi mbali imene amatenga. Kumbali ndithu yotumikira amenewo a chipani cha Malawi Congress Party maka pamezi mamveka ndithu kuti amakhuzidwa nenkhani yotumiza ndithu anyamata azikwanje amene amavulaza anthu kakhaza kuti kuchitika ndithu ma demonstrations. Komanso ndithu amene amauza apolisi kuti akapita maka ukaonera ndithu kukuchitika za ma demonstrations ndi kuno apolisi amenewo asateteze nzika. Ndoti akuluakulu amenewo akuyenda ndithu kuti akumanenso ndi zilango makaposata ndithu kuti amaphwanya malamulo ndithu antchito yawo omwe ndi kuteteza nzika ndithu za dziko la Malawi. Tikupea kuti zambiri zinachitika ndithu ndi utsogoleri umene wa chipani cha Malawi Congress Party makamaka ndithu kumene ku polisi kunali zambiri zimene zinachitika zimene ndithu anthu amene amaphwanya malamulo zoti zina ndithu sitingathe kuzifotokoza bwino koma inuyo mukudziwa bwinobwino zimene ndithu zinakhalira. Ndi anthu amenewo akuyembekezeka ndithu kuti akakumane ndi zilango maka ndithu pokanika kugwira bwino ntchito yawo. Nkutheka tomwe ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tikunazona kuti kwasinthidwa ndithu anthu amene amatumikira ku State House makamaka ndithu amenewo ndi apolisi ndi apolisi amene ena ndithu atumizidwa ma station tukandete ndi akuchitipa uko kuwenya kumeneko ena ndithu atumizidwa kande kuti ndi ku Chididi kunsanje uko anthu amenewo ndithu akagwira ntchito kumeneko makaposatira kusintha kwa utsogoleri. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho linga choti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.